Kardom don marli atum. Lasi pini ilitum kachethan ponji ke je ilitum sorkar pen jongsi chesonglo pulotangte pimanji. Labangso aputhak ilitum hala Bihar along Bhagat Tiwari alangli apran kedamjoi aputhak sitame ilitum chethan ponlonang. Lasi non malom nanglitum kadokave sitame birta long pon thailo je America lapen ke Iran atum angbong pen peace agreement chetok-etlo. Lake ni 70 aphan. Peace agreement chetok-etlo lapen ke Strait of Hormuz sitame ingpu-etlo. Ingpu-et aphi sitame pini arni sitame ilitum thekponlong jangthu abangke anam jumjelang. Pini arni sitame ilitum ke 116 tokbor isi ra ko-an meng do ho, ilitum thekponlong tokbor tho adot lo bodi. Lahedi, 106.56 an alom do. Itum non an sitame la-an si chethai nangbomlang. Lapen ke ajangthu sitame ilitum chini. Kopiloma bongte ke pangvoi ajangthu. Lasi aphrang ahut ke ilitum thekponlong jangthu jongsi, gari ajangthu jongsi komane abangke pangvoi dokoklo lapen kejor chonghu dokoklo pulotangte halaso ahut ke police atum si kenepnep. O nang jangthu ke pangvoi ajangthu jordet pu. Mane atum ke kerosene pangvoidun chom titi ta do, mane atum ke kaprek ahormu pangvoidun chom titi ta do. Lasi lason lo pulotangte halaso ahut ke police atum kenepnep, sorkar atum. Non ke sorkar atum kenepji kalilo, asorkar atum masi non ke kepangvoi ajangthu si nangjorong. Ke labangso ajangthu ke itum agari aphan ke keme-o akali, angthek kali. Lapen ke aban agari an atum ke halatum ke avelo, latum ke kam kipi me parpikji ke kalilo halatum aphan ke. Non akimi agari atum an ingkon mileage ave. Neke ekdom frustrate detlo. Mane ining siksak pik anlo pi apotlo pulotangte. Nangli 200 ajangthu le thai sitame arnisi batai si kevek pen. Aporman chelong mati helatver atum ke ma koson di. Aporman chelong. Je ili 200 ajangthu thailote ko-an leji ma pu. Sitame non ke ilitum 200 le thailut ta elomso lote ki-iklo. 300 le thailut ta nini lote ki-iklo. Jo lapuson si nangmandet. Lasi ining siksak laplo pi apotlo pulotangte kepangvoi ajangthu. Non ke kedamtang ahut ke ilitum thekponlong 20% chot ethanol pangvoi. Non ke labangso percentage abangke ako kepabat thulokji pusi pu Nitin Gadkari abang kepu. Thangta henone gari ke thang effect ave pusi pu. Non ke ilitum ke ekdom 80% si ethanol enangpo pu an thulang alangli kipu. Lasi penang an arat atum ke kachesong sitame dopiklo. Ha kachotiki atum, kheti keklem atum sitame chuhet ilitum chuning alom thekponlonglo farmer protest. Halaso ta penang an suluk sodaklo farmer protest ho sitame. Lapen ke non abangke student atum sitame paper leak aputhak penang an protest lo. Sitame bang government atum abangke thapat tapat tu ta pipe. Ha nangning hang an hang charbunon, nangtum ta ingchirlo te laklo te dot clip po pu si matharong. Amatsi abangke ap media atum aphan padam ta longle, apat tapat tu ta en-e media along keklang mata klangkle. Jo lapu. Lalo lasi la-anchot ta kalilang ilitum thekponlong ason ason aputhak kachesong dopiklo non sorkar atum aphan hedi pi apotlo pulotangte. Alanglitum keklem ason an penang an rat atum aning kangsamse dokok. Sitame ilitum thekponlong kachesonglo pulotangte lake rat nangji. Inutvet kachesonglo pulotangte ilitum thekponlong itum akereng masi dolongle. Lasi non neli nangtum aphan chethan ponji, la sitame inutvet kachesonglo konatlo pulotangte lake Bihar along. Tarik 17 arni lo Bihar along, amen koson vang pute Bharat Bhushan Tiwari. Lasi hadak alanglitum isi arongso pusi do, alangtum isi rongso pusi pu ho. Alangtum langroi ari si alanglitum ke dolo. Lasi hadak asangti ke longle sangti saide. Lang thelo pulotangte ponjap ponjap titi lapen hem rit kadokave sitame ponlap titi. Hadak school kadokave sitame ponjap ponjap pusi pu labangso langroi hedi. Lasi alangtum arong amen eson ma pulotangte Bitoti pune pine ho. Itum langdamlo pulotangte theklong news along sitame. Lasi halaso arong along ke abatai tin alang kethe sitame ponjap ponjaplo. Lasi labangso aputhak, labangso Bharat Bhushan alangli chepadukpiklo sorkar atum pen kachingki dam, kachethan dam kehang je alanglitum aphan relief kipiji lapen kemesen drainage system kipiji lapen tovar kipiji aphan kachingki dam aphong phonglo pusi pu. Sitame la-an chingkidet aphi sitame alangli success longledetlo. Election apor lo pulotangte chongthui chobaipo, padok padokpo, election parplo lo pulotangte katenelo. Jo lapuson. Lasi alangli kaike sitame alangli methang a-page along sitame che-post lo je sorkar atum son nangklem pipedet, son nangklem pipedet, lasi neke ne bidi kejutlo, non ke neli akaprek angdeng dam nangkok pu si alangli chepaklang. Labangso pen ajok aphi ke alangli pilo ma pulotangte penang an chesonglo lapen aphi abangke risim kangtang sitame hum nangkoklo. Lasi halabangso risim kangtang humdet pen pilo pu ke anke sorkar atum abangke laso amonit abangphu ke lake aphu heno pusi pu. Lasi lahenlo. Ilitum jongsi sorkar abirudhe damlo lapen sorkar aphan jongsi ilitum pinremlo lapen chesonglo pulo tangte nangli inutvet si kachesong pulote nangliphan ke ingcham lapen nangphu heno pusi nangkoilokpo. समाज और देश के लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि अभी इन लोगों के द्वारा बोला गया है कि आपकी सारी मांगे जो समाज और देश के लिए है वो पूरी की जाएगी, और जो भी आपकी मांग है वो आप हमें बताएं, उस चीज को सरकार के ऊपर में जो अभी है सीएम उसके पास पहुंचाया जाएगा। तो जब ऐसा बात है कि मांगी पूरी की जाएंगी तो मुझे शस्त्र नीचे डालने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन उसके बाद अगर ये सब कोई चालाकी किया तो उसके बाद तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। एक बार ना कोई चालाकी करेगा। चलिए, देखिए, आप बताइए, पहले बताइए, पूरी होगा, पूरी होगी मांग? Si halabangso Bharat Bhushan aphan sitame aphu heno pusi koi. Aphu heno lake pusi pu. Apotsi lapuson lo. Lasi laphan kenep chek si non ke kesolang nangpo pusi police toi paklo hem along kepanep damji aphan. Lasi aphi abang ke hala Bharat Bhushan ma sitame hele otdonglo, pini ke nangte nangne tene pulo. Sitame aphi an abang ke ne akemang jongsi nangtum nangpapleng piji pongte ne hele non amat sitame kevarlo pusi pu. Amatsi hadak a police kethe atum abang pulo, nangpapleng pipo, sorkar pen itum chingki-etlo pulo. Anke labangso Bharat Bhushan sitame ahele abang chevar phitlo. Ne akenangji ke akaprek kali, netum arong aphan mesen avarsai nangpinon pu, development nangpinon pu anchot alang kehang ke. Chongthui chobai bedet nangji pusi pu. Lasi aphi abang ke nangpapleng pipo pulo ahele abang chevar phitlo. Chevar phit pen aphi abang ke pilo keklem thu ke surrender det pen aphi abang ke police atum kachenek kaholo pensi apran armutlo pusi pu. Batai phli alangliphan ke-ap pusi pu. Al adim al aklong amatsi apran armut detlo. Lata ene kali live dambom ahutsi apran karmut. Athe alangli police atum pen chingki chethan esek sitame live dambom. Live dambom pensi alangli chingki chethanbomlo. Lapen ahele kevar an sitame live along thekdun longlaplo. Setame aphi abang ke live dambom sitame phere thekthe athe sorkar pensi hukum elong tangdetlo ke apran armut detnoi pu. Amatsi apran armut detlo. Aphi ke rat atum sitame thekdun longlap. Non aphi abang ke protest erset phrungsetlo, penang an Bihar arat atum sitame kachesong nangdolo labangso aphuthak. Lasi ilitum kadokave sitame chini, haladak a CM ke komatlo ma pulo tangte Samrat Chaudhary pu. Si alangli ke opposition atum pen kipu atenglo pulo tangte aphrang ahut sitame alangli ke pran armutpik pusi pu. Bang throksi alangli pran karmut labangso case nonpu sitame dolang pusi pu. Nonpu sitame alangli case dolang pusi pu. Setame alangli arleng kethe mandetlo pini arni ke, amatsi majok sitame puai hedetlo. Setame alangliphan ke a-case do pusi opposition atum pen pulo, hadak Bihar along opposition party atum pen setame. Lalo, lasi alam amutpi abang ke lahenlo, nangli jongsi sorkar aphan chesongji pulo tangte, ilitum kachesong pangte ning isi do nangji, kadokave si chesong rappet nangji. Kali pulo tangte nangli inutvet si sorkar aphan kachesong pulo tangte nangliphan ke ingcham pupo. Lapen nangliphan ke nangpathi angden chethekdundelo. Non alangliphan sitame lapusonlo, labangso Bharat pen aphan sitame, Bhushan aphan sitame, alangliphan sitame anvet kachesong ajoinelo, aphi ke apran endetlo. Lalo, lasi ning isi angbang isi se ya sitame chesong nangji pu abang ke lalo. Lapen nangli jongsi, nangli inutvet jongsi kangtang muchot muchot arleng kethe mate sorkar kechari atum pen chesonglo pulo tangte, halabangso arni pen amat ke nangli hotur bang suri dopo. Pi apotlo pulo tangte, nangli akeme keklem pen ajok nangli hotur bang suri dopo. Setame nangli jongsi akheno chobai chokai chongthui chobai pulo tangte, nangli hotur inut pen akele ke ave. Nangli komat aphan ma kachongthui, komat aphan ma kachobai, halaphan inutvet aphan, inut anchotji nangliphan nangkelangselet. Setame nangli jongsi akeme akam klemlo pulo tangte, nangliphan bang suri nanglangseletpo. Athe lapen ke halabangso kelangselet ke lake kemesen kali, nangli labangso pirthe pen che-o nangkok ta thek. Setame nangli jongsi chongthui chobai, bang aphan chosalak pulo tangte, lapen ke government atum akemang ateng pensi nangli rat aphan ta kachongthui chosalak pulo tangte, nangliphan majok ta nanglangselet abang ave, nangchuvut phu hai abang ave. Lahenlo. Lasi neli hala inut do ho, guru hedi, Osho pu. Nanglitum kadokave sitame chini thai, alangli ke inut atheist, mane dhorom aphan kroikre abangphu. Setame alangli penang an ason kaningje abang ke ilitum ining rochop rochop. Pi apot ma pulo tangte alangli ahokpet alamsi kaningjeje. Lahenlo. Lasi alangli kipu abang ke lahenlo. Ilitum jongsi hi-i aphan theklok pulo tangte, ilitum arnam ardomlo pulo tangte labangso hi-i kajui pusi pu. Nangli jongsi hi-i aphan pherelo pulo tangte nangli arnam ardomlo pulo tangte kajui pusi pu. Setame ilitum monit kaheno, monit aning kaheno ke ilitum jong hele arnam aphan ardom thomkep setame labangso monit nangkapipe pusi pu. Ilitum monit pini arni kaheno, mek plengple, no plengple, kelangrem, kachenek, kaholo, lahai an ke ilitum jong hela ardom thomkep setame ilitum pakat un-e pusi alangli pu. Ilitum hi-i aphan theklok ke ilitum pakat un, setame monit kaheno ke ilitum pakat un-e pusi pu, monit aning kaheno ke. Lasi lake kosonsi pakat unji pulo tangte lake ilitum bihek pen kalana kalahon ahut pensi kethe keding ahutsi la-an than pare pame nangji, lapen a-or adur larphu nangji pusi pu. Lake ilitum kardom pen lok ke labangso abangphu aphan ilitum lar un-e lapen ke pavedetji puta un-e pusi pu. Itum hi-i aphan soitan aphan ke ilitum ardomlo pulo tangte ilitum arplung un. Setame monit aning keheno lar un-e. Lapusi pini arni setame lahai ke ilitum prai un-edetlo pusi pu. Athe itum monit atum akamatha lapen monit atum alongsi avi alongsi dokok pusi pu. Lahenlo lasi pini neli chethan nangpading o-elo. Morning kaprek le itum do-an sami chethan ponthu lonang, thek pen la-an chethan pon chopokor.